У форматі діалогу у Гомелі відбулася чергова зустріча жихарів району індивідуальної забудови Романовичі з представниками органів влади. Людей цікавили терміни завершення добропорядкування дорог, підведення водопроводу, каналізації, газопроводу і електричності у певних секторах. Говорка йшла так само про ливневу каналізацію, яким розтлумачили, її робота можлива тільки при уладкуванні асфальтобетонного покриття. Поміри виділення сродків і реалізації цього розділу проєкту водоотвод буде забезпечены. По планах на гэты год ладзяцца дарогі ў Шыбні. Прагучала таксама пажаданне выпускаць на лінію аўтобусы больш вялікай змяшчальнасці ў гадзіны пік. У працэсе дыялогу жыхары Романавічаў самі прапаноўвалі варыянты рашэнняў па пэўных пытаннях. Напрыклад, накіраваць частку сродкаў гарадскога бюджэту на ўмацаванне матэрыяльнай базы ўстаноў адукацыі, пабудаваць яшчэ адзін дзіцячы сад і школу і ўвесці ў расклад заняткаў Романавіцкай школы англійскую мову. Зараз тут вывучаюць французскую. Вести поэтапно, даже не поэтапно или параллельно изучение там английского языка или даже классов с изучением английского языка. Здесь таких проблем нерешаемых я не вижу. В этом году начато строительство школы в 21-м микрорайоне, это Волотова. Значит, стоимость одной школы, чтобы вам было понятно, порядка 30 миллионов рублей. После 21-й, значит, сразу же будет строительство 94-96 микрорайоне. И, к сожалению, ну, 2-3 школы в год мы не построим, хотя бы по одной школе. На инфраструктуру Романовича у 2020 годе бюджетом предугледжено 6,5 миллиона рублей. Сродки пойдут на дороги у асфальте и шебни и ливневую канализацию, якая повинна снять проблемы подтопления. По мере пропрацовки питания решения будут публиковать на сайте администрации Новобелецкого района.